Bonjour aux auditeurs de Radio Arc-en-Ciel et ceux qui nous écoutent sur les réseaux sociaux et un petit coucou particulier pour l'équipe de Jésus est mon guide. C'est Néline avec vous. Joyeux anniversaire à ceux qui le fêtent en ce samedi 3 juin et bonne fête au Saint Charles. Aujourd'hui, nous fêtons Saint Charles Wanga et ses compagnons. En 1885, 22 jeunes chrétiens d'Ouganda, dont le chef des pages, Charles Wanga, furent brûlés vifs sur l'ordre du roi. C'est ainsi, comme l'or creusé, le Seigneur a éprouvé ses élus. Comme une offrande parfaite, il les accueille au temps de sa visite. Ils resplendiront pour ses amis grâce et miséricorde. Seigneur Dieu, tu as fait du sang des martyrs une menace des chrétiens. Accorde à ton Église, terre fécondée, arrosée par le sang de Saint Charles Wanga et de ses compagnons, de l'offrir une moisson toujours abondante. Le soleil de tes nuits, loue cet amour infini. Ouvre ton cœur, viens à lui, tu deviendras comme lui. Il t'aimera de tout son être. Loue le Seigneur de ta vie, marche toujours près de lui. N'hésite plus, réponds-lui, donne ta vie comme lui. Il t'ouvrira son cœur de perle. Loue le Seigneur ton Dieu, dès ton réveil, acclame-le. Loue le Seigneur ton Dieu, de tout ton cœur, proclame-le. Loue le berger de tes pas, loin du danger tu seras. Suis son chemin, crois en lui, miséricorde infinie. Il te libère de tes fautes. Loue le gardien de ton cœur, il t'obtiendra le bonheur. Guette sans fin son regard, il comblera tes espoirs. À profusion en abondance. Loue le Seigneur ton Dieu, dès ton réveil, acclame-le. Loue le Seigneur ton Dieu, de tout ton cœur, proclame-le. Loue chaque jour ton sauveur, chante sans fin ton Seigneur. Car son esprit te conduit, sème la paix aujourd'hui, sème l'amour dans l'espérance. Loue le Seigneur ton Dieu, dès ton réveil, acclame-le. Loue le Seigneur ton Dieu, de tout ton cœur, proclame-le.
Lecture du livre Ben Sirach le sage. Je veux te rendre grâce et te louer. Je bénirai le nom du Seigneur. Quand j'étais encore jeune et que je n'avais pas erré, çà et là, aux yeux de tous, j'ai cherché la sagesse dans ma prière. Devant le temple, je priais pour le recevoir et jusqu'au bout, je la rechercherai. Depuis la fleur jusqu'à la maturité de la grappe, elle a été la joie de mon cœur. Mon pied s'est avancé sur le droit chemin. Depuis ma jeunesse, je marchais sur ses traces. Il m'a suffi de tendre un peu l'oreille pour la recevoir. Et j'y ai trouvé de grandes leçons. Grâce à elle, j'ai progressé. Je rendrai gloire à celui qui me donne la sagesse. J'ai résolu de la mettre en pratique. Ardemment, j'ai désiré le bien, et jamais je n'aurai à le regretter. Pour elle, j'ai vaillamment combattu. J'ai mis à pratiquer la loi. Beaucoup d'exactitude. J'ai levé mes mains vers le ciel. J'ai déploré de la reconnaître. Si mal. J'ai dirigé mon âme vers elle. C'est dans la pureté que j'étais trouvée. Avec elle, dès le commencement, j'ai trouvé l'intelligence. C'est pourquoi je ne serai jamais abandonnée. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Dans ce passage, nous avons cherché la sagesse de Dieu. Il faut aller à la source d'eau vive. Donc, quand dans les passages, on dit que celui qui a soif vienne à moi et qu'il boive. C'est le Christ, source de vie. On dit aussi, frères bien-aimés, prêtez l'oreille à mes paroles, comme à quelque chose que vous avez besoin d'entendre. Et si votre âme a soif de la source divine dont je désire maintenant vous parler, attisez cette soif et ne l'éteignez pas. Buvez, mais ne soyez pas rassasiés, car la source vivante nous appelle et la fontaine de vie nous dit que celui qui a soif vienne à moi et qu'il boive. Boire quoi? Comprenez-le, que le prophète vous le dise, que la source elle-même vous le déclare. Ils m'ont abandonné, moi, la source de vie, dit le Seigneur. Le Seigneur lui-même, Jésus-Christ notre Dieu, est donc la source de vie. Et c'est pourquoi il nous invite pour que nous le buvions. Le boit, celui qui l'aime. Le boit, celui qui se rassasie de la parole de Dieu. Qui l'aime et la désire assez vivement. Le boit, celui qui brûle d'amour pour la sagesse, cette source, il faut aller la boire, mais la boire avec l'amour de Dieu. Voyez d'où jaillit cette source. Elle vient du lien d'où est descendu le pain. Car le pain et la source sont un. Le Fils unique de notre Dieu, Jésus-Christ le Seigneur, dont nous devons toujours avoir soif. Même si nous le mangeons, même si nous le dévorons avec amour. Notre désir nous donne encore soif de lui. Comme l'eau d'une source, buvons-le sans cesse avec un immense amour. Buvons-le avec toute notre avidité. Et délectons-nous de cette douce saveur, car le Seigneur est doux et il est bon. Que nous le mangions ou que nous le buvions, nous aurons toujours faim et soif de lui, car il nous est une nourriture et une boisson à jamais inépuisables. Lorsqu'on le mange, il n'est pas consommé. Lorsqu'on le boit, il ne disparaît pas, car notre pain est éternel. Et perpétuelle notre source, notre douce source. D'où ce mot du prophète,
Vous qui avez soif, allez à la source. Il est en effet la fontaine des assoiffés et non celle des satisfaits. Les assoiffés, qu'ailleurs il déclare bienheureux, il les invite. Ceux qui n'ont jamais assez de boire, mais qui ont d'autant plus soif qu'ils ont bu. Frères, la source de la sagesse, la parole de Dieu dans les cieux, désirons-la, cherchons-la, aimons-la sans cesse. En elle sont cachés, comme nous dit l'apôtre, tous les trésors de la sagesse et de la science. Et elle invite ceux qui ont soif à venir y puiser. Si tu as soif, bois à la source de vie. Si tu as faim, mange le pain de vie. Heureux ceux qui ont faim de ce pain et soif de cette source. Ils mangent et boivent sans cesse, et ils désirent encore boire et manger, que c'est bon. Ce qu'on peut manger ou boire toujours sans perdre ni soif ni appétit, ce que l'on peut continuellement goûter sans cesse, le désirer. Le roi, le prophète le dit, goûtez et voyez comme est bon le Seigneur. Partout où passera le torrent, il fera naître la vie. L'eau que je donnerai, dit Jésus, deviendra en vous source d'eau jaillissant en vie éternelle. Si quelqu'un a soif, dit Jésus, qu'il vienne à moi et qu'il boive. De lui couleront des fleuves d'eau vive. Voilà, vous avez trouvé la porte de la sagesse. Le psaume 18. Les préceptes du Seigneur sont droits, ils réjouissent le cœur. Les préceptes du Seigneur sont droits, ils réjouissent le cœur. La loi du Seigneur est parfaite, qui redonne vie. La charte du Seigneur est sûre, qui rend sages les simples. Les préceptes du Seigneur sont droits, ils réjouissent le cœur. Les préceptes du Seigneur sont droits, ils réjouissent le cœur. Les commandements du Seigneur est limpide, il clarifie le regard. Les préceptes du Seigneur sont droits, ils réjouissent le cœur. La crainte du qui inspire est pure, elle est là pour toujours. Les décisions du Seigneur sont justes et vraiment équitables. Les préceptes du Seigneur sont droits, ils réjouissent le cœur. Plus désirable que l'or, qu'une masse d'or fin, plus savoureuse que le miel qui coule des rayons. Les préceptes du Seigneur sont droits, ils réjouissent le cœur. Les préceptes du Seigneur sont droits, ils réjouissent le cœur. Au revoir les amis, à bientôt. Bénissez le Seigneur votre roi. Il est le roi d'amour. Bénissez le Seigneur votre Dieu. Il est le Dieu d'amour. Bénissons le Seigneur. Bénissez le Seigneur votre roi, il est le roi d'amour. Bénissez le Seigneur votre Dieu, il est le Dieu d'amour.
Si soudain sur ta route te poursuit l'ennemi, mais en Dieu ta confiance, il sera ton appui. Et l'ardeur de l'enfant qui n'a pas tout perdu, son esprit nous habite et le mal est vaincu. Bénissez le Seigneur votre roi, il est le roi d'amour. Bénissez le Seigneur votre Dieu, il est le Dieu d'amour. Si souvent dans tes doutes tu ne sais où aller, cherche bien ton chemin, n'aie pas peur d'espérer. Et l'ardeur de l'enfant qui se met à marcher, son esprit nous habite et nous pousse à aimer. Bénissez le Seigneur votre roi, il est le roi d'amour. Bénissez le Seigneur votre Dieu, il est le Dieu d'amour. Si souvent dans tes pleurs l'avenir te fait peur, offre-lui tes chagrins, fais de lui ta demeure. Et l'ardeur de l'enfant qui ne tombe jamais, son esprit nous habite et nous offre la paix. Bénissez le Seigneur votre roi, il est le roi d'amour. Bénissez le Seigneur votre Dieu, il est le Dieu d'amour. Si souvent dans la joie tu as pu pardonner, quand la force et l'espoir t'ont été redonnés, et l'ardeur de l'enfant qui aime remercier, son esprit nous habite et nous aime à jamais. Bénissez le Seigneur votre roi, il est le roi d'amour. Bénissez le Seigneur votre Dieu, il est le Dieu d'amour. Bénissez le Seigneur